Titiang matur suksma pisan. Mangkin titiang galah niki nias tapakan Ratu Ida Betara, wénten Ratu Gedé, wénten Ratu Lingsir, wénten Ratu Manik. Kalau sampun iring titiang aku pentangan nunas ica. Dumugi sampun mawasta puput tapakan Ratu Ida Betara, sané mangkin Ratu Ida Dané sareng sami tinggal niki nyungsun upakara ngayah ring tapak Betara, dumugi sareng sami kicén keselamatan, kicén kasuécan. Nah, niki genah duéné 500 juta pang wénten foto niki cak tiang.